Nihin chun i kan i ruahṭi dingmi Pathian bia hi hmunkhat te ah ka rel lai sihmanhsehlaw ka chim tikah cun Pathian nih rem ti ning in ka vun peh chih thluahmah te lai. Kan rel duhmi cu Filipi dal thum Filipi dal thum caang 12 in kan rel lai i rem ti tiang kha ka vun rel te lai. Filipi dal thum caang 12 in Baibal ca kenmi nan um ahcun nanmah le ṭhutnak hmun cio tein khan rak zoh cio law kawltung lei ah ka tli. Hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si cang caah cu thil cu ka ta si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. Ka u le ka nau hna, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu Hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. Cucaah kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Bawipa nih a biathiang kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin chun ah hin kumpi kumkhat chungah kan lamhruaitu siseh tiah ka vun i thimmi a point pathum in ka chim lai. Pakhat cu hnulei kha i mer ṭhan law ṭha chin rel law Bawipa sinah lawmhnak bia chim ti kha si. Hnulei ah i mer ta ṭha chin rel tuah. Bawipa nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai, cun a sinah lawmhnak bia chim ti kha pakhatnak ah chim ka duh i a pahnihnak ah cun angke hlun kha phoih law angke thar i hruk buin kum thar ah hin nun i zuam ti kha a si. A pathumnak cu Khrih he phundang kan chim si ahcun Thiang Thlarau he na kum thok law Thiang Thlarau he kum dongh tiang kalṭi dingah i pe timi thil pathum kha nihin chun ah hin ka chim duhmi si. A chung bia kha nan philh zongah khan cu a tlang ka tarmi a point pathum cu na nunnak ah na philh lo ahcun thluachuah na co hrimhrim lai ti kha chim ka duh. Dawtmi u le nau hna, na kum kum zeizah dah si cang? Kum thar kan timi hi kum thar kan timi hi kan phak ahhin kan i lawm ko nain kan kum kan rel ahcun kan upa deuhdeuh kan upa deuhdeuh. Keimah hna hi khuahngal vel sau nih cun kum no te na lo tiah nan ka ti i ka lawm ngaingai. Asinain nihin kum thong hnih 24 January ni khat ka vun phak in atu in ni 16 ah hin ka kum cu zah a si lai ti ka vun theih ah hin minung ka sinak cun ka ngaih a chia nawnmi khi ka lo. Ziah tiah cun ka chuah kum hi 1959 le kum kua a si i mah khan tuak law January ni 16 ah kum zeizah dah a tling lai ti na ka theih lai. Pathian lei khi ka va naih deuhdeuh, vancung lei ka naih deuhdeuh ti tu cu ka zumh tikah khin kai lawm. Minung kan sinak cun kan ni kha a tla deuhdeuh, kan ni kha tla deuhdeuh, kan chun hnu cang ti kha kan theih hi si. Sihmanhsehlaw hnulei ka cuanh ṭhan i ka ngakchiat in atu ka, ka kum tiang ah zeitluk in dah Bawipa keimah ca a ṭhat ti hi ṭial ning law Cathiang chung kan hmuh bantukin ṭial cawk a si lo. Nangmah na nunnak zong khi i check law Bawipa nih na caah thil ṭha a tuahmi hi a tam tuk caah na ṭial cawk lai lo. Na hmurka zong in na chim kho lai lo. Mah khakha a fiangmi hna nih cun Bawi Jesuh dawtnak le a vel cu ka hmurka in ka chim kho lo ti te hna kha an chim i dawtmi le nau hna voi zeizat dah zawt zualnak chungin damnak na hmuh ṭhan kha ruat law accident voi zeizat dah na luat kha ruat ṭhan law Ṭihnungmi pul le rai tlangrai tampi um i nikum kum hmasa te hna ah COVID-19 a rat tikah khan mi tampi kan nu kan pa kan u kan nau a kalpi hna i Pathian rian ṭuantu kan hawile zong tampi an kal a kalpi hna. Kan din kan ṭhat ruangah si loin nihin ni ah hin atu bantukin kum 2024 January nikhat kum thar na phak hi Bawipa ṭhatnak a si hi na theih ahcun nihin ah hin lawmh lo khawh a si lo. Nai lawm hrimhrim ko lai. Hnulei caan kha na zoh thiam lo ahcun lawmhnak chim awk zong hi na thei men lai lo. Dawtmi u le nau hna, Bawipa he ṭha tuk dakaw. Ka hin ho paoh nih kan chim. Kan ngakchiat lio kan khua kan ram, kan ngakchiat lio kan inn kan lo, kan lam kan sul, kan ei kan din, kan fenh kan eih kha kan ruah i nihin hika hmun ah hi bantuk biakinn ṭha ah hi bantuk song system a ṭhami hi bantukin thil thuam dawh le thil thuam ṭha le mawṭaw le zeizong vialte he hika hmun i na ṭhut hi ruat law Bawipa sinah lawmh lo na um kho lai lo. Cucaah cun Bawipa sinah hin kan i lawmhnak ding ah hin hnulei caan khi kan cuanh thiam ahcun ṭha chin kan rel thiam ahcun Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt ti hi kan hngalh deuhdeuh tikah kan i lawmhnak hi a ngan deuhdeuh ti hi Cathiang nih kan cawnpiakmi si. Nihin ah hin kumthar kan phan ko nain hnulei conh philh hlah. Dawtmi u le nau hna cuti ka ti tikah a si ahcun ka dawt bikmi ka nupi nih a ka thih tak, ka dawt bikmi ka fanu nih a ka thih tak, ka dawt bikmi ka fapa nih a ka thih tak, ka hawikom ṭha nih an ka kal tak. Motor accident ka tong i ka kut a kiak, ka ke a bul. Asilo ahcun mah cucu ṭha chin ka rel khawh lai maw? Dawtmi u le nau hna, Pathian nih hitin a ti. Mi nih vawlei pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeital a miak maw? Miak nai sai hlah, nunnak cu zeihmanh in cawk ṭhan khawh si lo. Cawk ṭhan khawh a si lomi nunnak nihin ah Bawipa nih an hlanh hi na fian ahcun Bawipa sinah lawmhnak chim ding a tam tuk ee. Dawtmi le nau hna, kumthar ni hi kan phanh sawsawh tiin ti hlah. Nihin January ni khat kum 2024 hin a luan ciami 23 January kha zoh law cun khi na chuah ri in atu na kum zah tiang i Bawipa ṭhatnak hi rel law Salm hlaphuahtu nih cun Bawipa hi zeitluk in dah kan caah ṭhat ti hi nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah cungah him tein khua sami cu an i lawm. Cucaah cun nihin hi him tein khua kan sak ṭung. Bawipa kan i lawm hnga lo maw? Cucaah cun nihin hi dawtmi u le nau hna, cu thil vialte cu kanmah ruangah a si lo. Isaiah 26 12 ahcun Bawipa nangmah nih rumnak kha na kan pek. Kan tuah khawh kan timi vialte hi nangmah tuahmi lawngte an si dih. Kan tuah khawh kan timi vialte nangmah tuahmi lawngte an si dih ti caah nihin hi hnulei a luan ciami caan i thil ṭha na tawnmi le teinak ka hmuh tiah na ruahmi le ka hlawh a tling tiah na ruahmi kha nangmah tuahmi si lo Bawipa tuahmi si. Hihi a vuan khan khomi paoh nih cun zeihmanh a si lomi keimah pa hi tluk in a ka cawisangtu Bawipa zeitluk in dah thangṭhat awk a tlak tiah Bawipa thangṭhat lo in um kho lo. Bawipa sinah lawmh lo in um kho lo. Cucaah an i lawmhnak cu vawlei thilri le chaw le va le zei dangdang vawlei thil ah khan si loin Bawipa ah khan an i lawm. Cucaah hlaphuahtu nih lawm tuah, lawm tuah, Bawipa sinah lunglawm tuah u ti. Lawm tuah, lawm tuah, nan biakinn pi cu cungah a ti lo. Lawm tuah, lawm tuah, na mawṭaw ah a ti lo. Lawm tuah, lawm tuah, na PhD ah a ti lo. Lawm tuah, lawm tuah, na fimnak, na thiamnak ah a ti lo. Lawm tuah, lawm tuah, Bawipa sinah i lawm tuah. Zeicahtiah zeizong vialte kha Bawipa sinin rami si caah Bawipa na ka dawt tuk ee. Kai lawm ti hi Bawipa nih a cenmi si. Cucaah lawmhnak chim hi keimah upatnak thawinak a si tiah Bawipa Pathian nih a kan ti caah hin mi van ṭha kan va si dah. Nangmah keimah nih Bawipa sinah lei kan bat i Bawipa nih a kan uhmi hi zeidang si lo. Bawipa kai lawm tuk ee tiah nifatin te na thaw he chuah chih i mah a zawn ah hin Simon pa hi ka lawmh ngai ngai le anih hi hallelujah le a ka hi aa tlak ve cang le mu keimah nih hin chim ning law aa titer nan ka ti ko lai. Hallelujah hi ka chungah ka chim lengmang peng ko cu. Bawipa ka thangṭhat ko. Asinain ka tuah bal tuk lomi kha si le vun chim ding law eh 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 kan pastor pa khi ai titer ve, a pian hmanh pian thar ṭung lo ah nan ka ti ko la. A si ve ko. Simon pa nih hallelujah a vun ti i amen kan vun ti, amen kan ti, hallelujah a kan titer ṭhanmi kha a ka ti le a phu. Dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah lawmhnak chim hi, lawmhnak chim hi kan raithawinak si cio ko seh. Na thil ti khawh, na tuah khawhnak, na ṭhawnnak ti cun vancung khua cu na banh lai lo. Zeitluk i kan ṭhatnak hi Bawipa hmai ah puan tlek hmanh a tluk lomi si caah hin a vel thawng lawnglawng in Pathian khamhnak kan hmuh khawh hi si. Cuti ka ti tikah dinnak ṭhatnak kan tuah lai lo maw? Kan tuah lai e. Zeitluk na tuah zong ah vancung khua na hlawh kho lo. Zungzal nunnak na hlawh kho lo. Laksawng in pek kan si. Cu ruangah cun pei Bawipa kan lawmh cu. Mah bantuk hna hi nihin kum thar ni ah hin kan fian lawnglawng ah hin kum thar kan hmanmi sullam ngei lai. Dawtmi u le nau hna, kum thar kan hmanmi hi fiang ko a si. Nihin hin hnulei kha cuanh law, ṭha chin rel law, Bawipa nih zeitluk in hme a ka dawt, zeitluk in hme kan innchungkhur kha he kan dawt, zeitluk in hme kan Khrihfabu he kan dawt, zeitluk in hme kan miphun hi a dawt. Aw Bawipa, na va ṭha hringhran dah ti hi kan hngalh bu tein Bawipa sinah lawmhnak chim kan thiam hi kum thar a sullam si ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak ah cun Kolos dal thum caang kua ah khin kan hmuhmi cu nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phawih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu a si i cucu amah hngalhnak a tlamtling tein nan ngaih khawh nakhnga caah a si. Atu nai kan chairman nih a rak relmi Efesa chungah khan phundang tein Paul nih Efesa Khrihfabu sinah khan ca a kuat i a chim ṭhanmi cu Efesa dal li caang 22nak ah khan si i cucaah cun nan rak nun tawn ning in an nunter tu hna nan mihring lun nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlen hmangmi nih a hrawh lengmang tawnmi kha an si. Cucaah nihin ni ah hin Paul nih timi cu kei nih ka tuahmi pakhat te cu hnulei thil kha philh in hnulei thil kha kaltak in a hlunmi le a ṭha lomi kha kaltak in a tharmi kha banh i thil ṭha kha banh i hmailei kawltung lei ah ka phak tiang in tlik kha a si tiah a ti. Kumthar nih a kan cawnpiakmi cu dawtmi u le nau hna, na nun hlun kha kaltak law nunnak thar kha i lak law hmai ah kal tuah ti hi si. Mah cucu Kolos chungah Paul nih hin angki thar kha i hruk u, nan angka hlun nun hlun kha phoih u a ti. Dawtmi le nau hna nihin ni ah hin a hlun paoh hi a chia tinak si lo. Asinain Baibal ca nih nun hlun, nun thar tiah a timi hi Kolos dal thumnak chung Efesa dal li chung Galati dal nga cang 16 in tanglei na rel si ahcun nun hlun le nun thar ti kha a chim i cu nun hlun a timi cu mihring nunnak a si. Mihring nunnak a si. Nun thar a timi cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaih khawh i a tharmi nunnak Khrih nih a kan hrawmhmi nunnak kha si. Cucaah mi zeihmanh nih Khrih he na pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning hlun kha a lo i nunning thar kha ai thok cang tiah Cathiang nih a timi cu nunning hlun a timi cu na mihring nun hlun kha a si. Mah mihring nun hlun kha a si i cu mihring nun hlun cu nihin ah hin Cathiang nih kaltak law phoih law angki thar kha i hruk ti. Dawtmi u le nau hna, mah ka angki hi ka phoih i ka angki chung vialte ka phoih i ka bawngbi vialte ka phoih i a hlun sepat tiah angki thar kaa hruk lo ahcun taklawng pi in ka um lai. A zoh a chia tuk. Cucaah nun hlun Hoih law nun tharnak i hruk timi cu a hlunmi na nunzia a ṭhalomi vialte kha kaltak law Khrih nih an cawnpiakmi nunnak thar kha ziathar kha i hruk. Cu lo ahcun taklawng ummi bantukin zohchia na si lai i mi nih an in zoh duh lai lo i na ning a zak lai i na mual a pho lai tluk khi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuachia a ṭhawlpiakmi pa kong kha nan theih. Khuachia rak ṭhawlpiak i mah khuachia cu a vak lengmang le midang kha an chungah khan Khrih dawtnak an rak co cang le an thinlung chungah Thiang Thlarau kha ṭhu cang i hmunhma a lawnnak um ti lo caah khan mah khuachia cu ee ka umnak ṭhingte tal kha a va lawng zei hnga maw ka kiar tuah lai tiah a ti i a va kiar ṭhan le mipa khuachia Jesuh nih a rak ṭhawlpiak cangmi pa a nunnak a thinlungpi chungah cun a kalawng pi in a rak um le cuka chung ah cun a va lut riangmang ṭhan le mipa cu a nun ṭhingnak khan let sarih in a zia chia deuh tiah Baibal nih a chim. Nihin hi nun hlun kaltak timi cu nunnak thar bak angke hlun bak ka phoih i angke thar hruk bak a si i Nihin ni ah hin cu bantukin nun hlun na kaltak i nunnak thar kha nai lak lo nai hruk lo a si a si ahcun Satan nih na pumsa duhnak kha a hlen lengmang lai caah na nunnak kha a hrawh lai i zohchia khenh hru in an chiah lai i na mual a pho lai i na hna a ngam lai lo i na innchungkhur khar ah buai lai i Khrihfabu buai lai i miphun a buai lai i ram le miphun zong a rawk kho ti kha ka hin Cathiang nih a chim duhmi a si. Hika zawn ah nun hlun a timi le nun thar a timi te hi tlawmpal tein kan vun zoh lai. Kolos le Efesa chungah nun hlun tiah a chimmi hi ṭha tein nan rel si cun lihchimnak Lihchimnak, firnak, cun mi kong ceihnak, zudinnak, rithainak, pakhat le pakhat i huatnak, i ralnak, Thinhunnak le siknak, mah zawn lawng ruahnak, i ṭhennak, ziar i ngaihnak, aukhuannak, ti bantuk vialte hna le a dangdang khan si ti. Mihlun timi cu. Cucaah cun Kolos chung kan rak relmi ah khan cucaah cun Thinhunnak te hna, ingchiatnak te hna, huatnak lungthin te hna cu nan hlonh hrimhrim lai. mi va nihsawhnak bia siseh, holh thurhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Nan minih nan mihring hlun cu a ningpi in nan hlonh cang i mithar kha nan i hruk cang caah cu mithar cu Pathian nih amah mui lo chin lengmang ah a sermi kha a si tiah a ti caah hin nihin ni ah hin nun hlun tiah a timi cu cu vialte cu an si. Kum 20 le kum thum chungah hin nu le va zeizah dah bia nan al i nan sik kha nanmah te nih nan hngalh lai. U le nau zong bia zong nan i ol sual kho men. Pastor le Khrihfa upa zong kha bia kan i al lengmang ko. Zan nai zong ah khan nan chim lengmang kha. Meeting tuah tikah hin keimah he thinhung ka hmang ve tawn le kei cu ka thinhun ahcun mi nih hin an ka zoh ngam lo. Ka thin a hun mi hi ka hmai bak ah hin aa hngal. Le mah tikah khan voikhat cu Falam Bible sianginn ah mess chairman timi khi messing chairman ka rak ṭuan i ti le rawl tawlreltu ka si le kan rawl chuang pa kha a hrawkhrawl nawn le ka vun rak ciammam le ka hmai kha chia tuk cang le a rian bak in ai phuak le zan ah a lawi le an khua ah tlaisun khua ah a rak ra duh ti lo. Zei ruang ah dah si tiah phian kawl tikah kan mess chairman nih a sik le a tli ti si le na nawl lai na nawl i a rak kir duh lo cun nangmah nih rawl na chumh lai tiah sa ci nih a ka ti le tuahnak ka thei ti lo le ka hawi le he kan va kal le ka va nawl le chumvung pan ti le rak ka zaangfah ko kei hi ka thin hun laklawh ahcun ka vui chia tuk le ka mithmai an chiat hnawh tuk caah rak ka ngaithiam ko keimah palh si tiah ka va nawl i aw si ko ne seh tiah a ti le a ka ngaihthiam le a rak kir ṭhan le rawl chumh in ka luat. Dawtmi le nau hna, minung kan si caah hin nan thin hung hlah seh ti cu Bawipa nih a duh nain nan thin hung hmanh sehlaw ni tlakter hlah u. Nan thin hunnak kha sualnak chungah an luhpitu hna siter hlah u. Nikum ah i si ko hmanh usih, sualnak chung luhtertu luhpitu si hlah seh. Nu le va i si ko u, nan i dawtnak a fehnak ding tu ah hmang u. Sik hi awk a rak ṭha ngai cu. Nan i sik chawng te i nan i dawt ṭhan zan khi a nuam bik lai. Si cu dawtmi le nau hna, sik te hna hi huat ding si lo. Ngaihchiat zong hi aw lunglawmh zeitluk in dah a ṭhat ti kan hngalhnak si caah ngaihchiat zong hi a chia thlu lo dakaw. Har tawn te hna zong hi Bawipa nih a rak onh tawn ko eh. Zeicahtiah cun kan har ruangah hin kan fawimi hi zeitluk in dah a ṭhat aw ti kan theih tikah cun Bawipa sin lawng te lunglawmhnak kal cu. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin Nan i huat ahcun sualnak chungah an tlakpitu hna si hlah seh. I hua ti hlah u, i nihsawh ti hlah u, i thanghlamh ti hlah u. Cunak cha cun a ti i Kolos nih a chimmi hi ka duh tuk i nannih cu Pathian mi nan si, amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawn ruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i ei awk a si kha. Nan angki hlunpi kha nan phoih lai i zei angki dah nan i hruk lai tiah Bawipa nih kan ti tiah cun zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i hruk lai ee ti. Hi ka angki te hna hi mei nih a kangh khawh. Zaangfahnak angki cu mei nih kang kho lo. Dawtnak angki cu a ziam kho lo. Mah angki hi cu kum thum hrawng rauh ahcun ka duh ti lai lo le ka hlonh lai. Dawtnak cu a thar chin lengmang. Kum a liam i thlum chin lengmang. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin kan nun hlun hi zei in dah kan thlen lai? Aa huami kan si cun dawtnak in kan thlen lai. Aa si lengmangmi kan si ahcun remnak in daihnak in kan thlen lai. Aa pum huam lomi na si ahcun pumhnak bakin na thin hau. Dawtmi u le nau hna, kan i lawm ngaingai. Kan hnulei Christmas zongah kan hlunghlai ngaingai. Zahan zan kumthar kan hngah i kan i lawm taktak. Nihin zong hi kumthar ni ah hi vialte dawtu mithmai kan in hmuh hna caah kan i lawm tuk. Hmaizarh lei zong in peh usih. Simon pa nih khan Kutan Win kha a chim le a sa kong hmah hnawng te chia tiah a ti le Kutan Win kha Kawl Kawl holh holh mi si caah khan a fiannak ding ah khan chimmi si. Kan fale nih an theih awk cu nihin hi nai thoknak a ṭha tuk cang le hmaizarh khin cun na peh thluahmah cang lai caah hin kan hnabei sei ko ti kha a chim duhmi si le kha caah khan dawtmi le nau hna Nai pumh huam lomi a si ahcun pumhnak in na thlen lo ahcun aw Satan nih an rat hnawh ṭhan lai le nikum nak khan zual hma deuh ah nai tuah lai le a donghnak cun an nam an nam an nam lengmang lai le hell chungah an kalpi sual ko lai. Cucaah Bawipa cu naih ulaw naih ve hna lai. Thla cam a tha thumi kan si ahcun cam deuh ko usih. Kan hawile nih hin rawl ul hi an kan sawm lengmang le keimah hi ka santai lo ngai. Rawl ul zong cu i hnet rawl ma ko usih dawtmi le nau hna. Ul khawhmi ul ko. Ul khawh lomi zong nih hin Bawipa he hawikomhnak le thlacamnak an daithlang loin hmai ah kal usih ti kha chim ka duh i hika zawn ah hin cun lunglawmhnak in khat u Khrih bia cu nan chungah tampi in um seh. Pathian bia rel daithlan lo ding. Na rel manh lo hmanh ah mi nih rel ciami tal ngaih i zuam ding. Zarhpini hi ka hmun ah kan ra i pastor te nih zarhkhat chung Bible ca ṭha tein kan rel i kan chimmi bia te tal hi i cinken law ngaih khawh i zuam law mah bia cu na chungah tampi in um seh law ti hi a si i na chung i mi kong ceihnak le ṭhatlonak khuaruahnak ṭhalomi vi vialte kha na chuahter tikah khan Pathian bia in na chung kha khat lak tein na rawn a si ahcun cucu thluachuahnak a si ti. Fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hlathiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Mah cucu kan senior nih hin thangṭhat nun kan ti lengmang pek nun kan ti lengmang mi dawtmi le nau hna cuticun kan thlen a si si ahcun thluachuah kan co hrimhrim lai. Cu thluachuah cu lei thluachuah van thluachuah a si i cu chungah cun kumthar ah hin kan luh ding hrimhrim a si. Kumthar nih kan cawnpiakmi cu na nun hlun kaltak awk ummi kha kum 23 nih khan kalpi cang sehlaw 24 ah cun aa huami nih dawtnak in thleng cang, a tha thumi nih aa pum huam lomi nih pumhnak ah hmang cang, thlacam huam lomi na si ahcun thlacam deuh cang, Bible rel huam lomi na si ahcun Bible rel deuh cang, mi rel mi tal kha ṭha tein ngaih khawh i zuam law i cinken law na chungah tampi in chia law Bawipa thangṭhatnak biakinn thianghlim ah hin fak deuh in i pum law na caan pe law Bawipa thangṭhat law i lawm law cuticun Bawipa nih thluachuah tampi he lam an hruai lai i duhdim nunnak na co lai ti hi Pathian bia a si. A donghnak bik i ka chim duhmi cu zahan zan i kan chim bangmi kha a si. Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Nihin January ni khat ni thawk hin December ni 31 tiang kum 24 chungah hin nang kan cungah na mit futter law Bawipa nangmah nih kan ban te hin kan awh law lam kan hmuhsak law kan hruai ko ti hi Bawipa sinah thlacam bu tein kumthar chungah lut hram usih ti hi sawm kan duh hna. Zahan Bible ca kan relmi kha philh hlah u. Psalm number 37 caang 23nak ah minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. A lam kha ṭha tein a zohpiak i fek tein a tlaih i a kalpi. A tluk sual zong ah Bawipa nih a bawmh i a ril lan lo, a tho ṭhan zau timi kha a si i Salm hlaphuahtu hi Bawipa lamhruainak kha a duh ngaingaimi pa a rak si ti hi fiang tein kan hmuh khawh i Salm number 25 chungah hin caang li caang nga na rel si ahcun Maw Bawipa, na lam kha ka cawnpiak hna law ka hngalhter hna. Nangmah cu ka khamhtu na si. Cu si caah na biatak ning in nun cu ka cawnpiak tuah. Chun nitlak in nangmah cu kan bochan, tiah a ti. Na lam kha Bawipa ka zulh khawh nak lai ka cawnpiak law nangmah duhning tein ding tein ka nun khawhnak ding ah hin ka cawnpiak law lam ka hruai ko, nangmah cu kan bochan ko ti hi Salm hlaphuahtu i a thlacamnak a si. Salm number 16 chungah hin ka duh ngaingaimi cu zeidah a si tiah cun Bawipa nih a ka hruai caah amah cu ka thangṭhat. Zan ah ka lungthin nih ralrinnak a ka pek. Bawipa ka sin a um cu ka hngalh zungzal. Amah cu keimah he naih te ah a um i zeihmanh nih a ka hnin kho lo. Cucaah lawmhnak le thanuamnak in ka khat i him tein ka um zungzal, tiah a ti. Bawipa lamhruainak aa bochanmi hna, Bawipa ah ai dor i Bawipa nangmah nih lam ka hruai ko tiah a timi hna hi an thinlung ah an him, an pumsa an him, an ruahnak ah an him, an thlarau ah an him ti hi Bawipa nih fiang tein a mi hna hmang in a bia ah a kan chiahtakmi si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, aho cio paoh nih hin thaizing kan kalnak ding zei a lawh lai kan hngal lo. Harnak tampi he zong kan si kho. Cucaah cun Bawipa nangmah nih kan umpi law, lam kan hruai law, kan zulh hngami lam kha kan cawnpiak law, kan zulh khawhnak ding ah hin kan bawm law, kan ban tein kan awh law, kum 2024 January in kum dongh tiang ka nun chung vialte hi Bawipa nangmah nih lam ka hmuhsak law ka hruai ko tiah kan ti i Bawipa he kan kal a si ahcun Bawipa kan sin um caah hin Bawipa thawngin chuak lakin kan kal ko lai. Zei thil paoh tlung hmanh seh Bawipa kha zul ko tiah a ti bantukin Bawipa kha kan zulh i Bawipa he kan kal si ahcun kan lam a tluang ko lai ti hi kan theih bu in nihin chun ah hin cah kan duh bikmi hna cu kum hlun lei a luan ciami na nunnak kha zoh ṭhan law ṭha chin rel law Bawipa sinah lawmhnak bia chim. Na hlawt dingmi, na kaltak dingmi vialte nun zehlun kha kaltak law puan thar, nunnak thar, dawtnak, zaangfah zawnruahnak, Pathian thangṭhatnak le Pathian bochannak he hmailei ah kal i tim law Bawipa keimah lawng cun ka kal ngam lo, ka nunnak ah hin Bawipa nangmah nih lam ka hruai law lam ka hmuhsak law nangmah he kum chuak lakin ka kal khawhnak lai ka zaangfah ko tiin Bawipa sinah thla kan cam bu tein kum thar chungah hin kar hlang u law kawltung lei ah laksawng kan hmuh tiang in ti thluahmah ko si ti kha nihin chun ah hin nan dihlak sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.